Pengalaman dia pengalaman di Boru. Pengalaman dia kasih nama. Do pengalaman dia ke hatuaon. Asa mana terami. Kalau pernah dia tua, saya turun bulan-bulan, saya turun bulan tanpa. Baca dia memang godang bulan-bulan. Malu ate mana malu nami. Atong asang giat uli saluhut na kaulot tadi basar sedarion alang saat di penghuni lawan nama pembartuanon asa alu hoda bang jolo tu di batas tu sada di bata ama anak daud tu di brodio alu hoda bang tu mau lihat abang ada dulu ko dia kapagi don nami atong asal hoda bang jo tu nama ko perhami siraja nenggulan dohor doka pernah sirah siregar asang giat makorasi dah sida dihamis selalu nak kalau pernah alu lodam boleh ma abang ada loko yang kapagi don nami atong alaga bidu hami di tanah hatu gono di tanah dairion asal lodam ma tu boras pati taron si panggongkom dia kedua tahun alu lodam abang balate abang atau ngasawar sobahabi cuma terajin atas surifada baik namang godang sopa-sopai atau ngasamalia gawe balik horsami baik dia memang godang liak gawe liak horasi
horas di pukul lawan pangalaman anak palan di baruan atong lawan nami nabo dari hita nunga sikok beja kena bersukan ala simbolitas mata badate adok tadalo goda siu partolo ba inak tuson budak ke tempat langsung bangiut langsung motor sampai satusan oke asa bersuak kami dia kena modal tua dapat bersukan ba sisa-sisa dapat bersusawian main lawan nami asa bersuak kami. Asaro hai bertemu kalau namion. Pada mangkuda sama-sama. Tuh bertemu benar, oke? Audi dulu aku buru nanti ya sih.
sema dia hawa kana baru na misaluna. Tadado hawa ka na baru na sangap marhula-hula. Di batu pahuna no sepahuna marite-ite 10 jari-jari. Kita sebut muna rohamu manobat Tuhan yang karena di dalam muna atau kana baru. Doa kai batu na misaluna saya Tuhan tahu nama Tuhan muna ka hai paso itu ke umur asa boy bertuga dua bisa dapat bersama-sama kita akan mulai kelota di toko-toko di keluarga berkenenggulan nang di keluarga dia kasih sebetulnya be boy tonton di bawah muna kalau nadengan asa boy taruli saluna dia kelota naneng grodo be ala dia kana baru ada pada dia tutu nama toko komponen dia pulis tapongan batu tu dia be malah kasih tu sih betul dapat akapat calongan atau rumah habis karena dia gula muna mana be be muna bertustuhon dia be bisa-bisa nabi las baru dia kang bor gabi mak gabi.
lima di Boparjo Pito Kanenggolan, Stiregar, Boru Bere. Bukabe, iya bekamu betul sih, 2000 betul. Nama lo lebih, ala lo sikap kami manot tersubolo di bahasan opason, asa hubungi kami akan godang nami, atau paduan dia tua, nitahu yang tio bila metu panohatan, bamba dia kami amang godang si tio tak sampai umat tuasa hatan naik. Hufasahat tikiot tohamu akapapanami bacahon riwayat hidup. Setawi matutu di bungan nabarhabon di roha on masongon jujur ngulu manang riwayat hidup pertanyaan saurmatua nidamang narihawolong hami natua-tua nami opuke pindoli de nainggolan na perjolo tubuh mana tua-tua naria holongi namion tanggal 30 sada tanggal 10 bulan 10 tahun 1950 sia seorang tua-tua namion di Sikula jala di pagodang di Lerias do tua-tua namion sampai boy ma di pagodang di Hotel Lerias tua-tua namion mangaluli boru nirajai boru silaban sian Hutatipang jala marhuta di huta tipang jala di basa-basa hot tuhat tama dina tua-tua naria olongin namion onom dak danak bawa onom dak danak opak ma anak jala dua ma guru jala nunga torop kau puni na tua tanah holang namion onom maisian anak onom maisian boru alai adorang suarang dope marasawata tubuh ni damangon nunga marujung molu dainang nadia wolong hami ima boru ni rajai boru silaban nasian hutatipang jaladungi di tadik kod dainangi damang olo parmudu-mudu sude hami geleng na dang marhasa hota be baba namion setia doi mana tu inang nadiha holong inami sampai 10 tahun dang marhasa hotan na berjolo siakangan ima abang mangalak boru nirajai boru samosir siat tajung beringin jala di basa-basa hotu hatama tolu boru dohot sada anak punguma yanak konna obat jala si nomor 2 mangido hami tutuhan di tanggang muna saluhuna terlungawi tulang nami hula-hula nami saluhuna nunga mangalak boru nirajai boru lupat tobing alaima songon sada di huhaurangat di hazol maut do hami dangadong do dana dinasida jala di mangido hami di tayang muna anggiat marhite tayang muna dilian danak di abang namion jala si nomor 3 mangalak boru nirajai boru silalahi sian huta ay kanopan jala di basa-basa tuata do dinasida sada danak boru siapa paton ima ausad diri siap pudar bawa mangalak boru nirajai boru sinaga sian huta 3 dolok siatar jala dungga di basa-basa tuata di hami sada danak boru si nomor 6 boru si nomor 5 anak si nomor 4 boru siap kangan marhamulian tu anak nyamang boru nami Jawa di huta Lampung jala di basa-basa tuata do dinasida tolu boru siap pudan namar hamulian tu anak nyamang boru nami marga sianipar sian huta 3 lingga jala di basa-basa tuata do dinasida tolu dak danak 2 boru sada anak jala pengumah sudi paparan dina tua-tua na holong yamion anak dohot parumain walu halak boru dohot hela obat talak jala pahopusian anak onom halak pahopusian boru onom halak punguma sudi paparan di lamang na holong yamion nunga perjolo di alap tuata 24 talak dung marhasohotan sudi geleng di damangon
tung lasdo rohana mamereng jalabai hutihut pahupu dohot yanakonna disialani targuarma damangon saur matua di parmoding naon jaludung ditinggal hon damangon hami gelengna mangidu hami tuhamuna salhuna damang dohok dainang asalam tusadana hami akka gelengna mangido di tangyang muna saluhuna molo adong akka parkiraan ni damangon naso di boto hami utang singir radedo akka geleng na madzalo songonima songon jujur ngolu na tua-tua na perjolo di anak tuhatta na tua-tua na di awolongi hami fasata mi ma gudang maule ate Sud pai dua dohot poparnya pito kan gula Siregar baru bere bere. Jadi di semua godang lihat non, las di semua tapasahat. Gabe bang, gabe. Jadi songonima. Jadi songonima, tarlumai ma dia mau asuh tahun bolon. Diteki parsa rumah tuan ni, natu tahun. Gabe apa? Di soro dohami songo suhu dua. Di napa boton na dohot tami mardok niroha di parworhan ni natu tahun. Suak songonido. Nang dihami dong tubuh muna na adong di komplekon ima na margoar na inggolan ang gidoli Siregar boru bere dot ibebere jadi manang nutuk songot dia biar non na boy tarfasa tami ima sian na margoar na inggolan Siregar boru bere ibebere songon gatini idahan ni Fargosi na boy batu pahami las maruhamuna sa songok kata di situ itu nama dokon botar ita putih botarani kepal pasu tung mandau tipe noain na boy terpasat tami songon karena bunga manang idahan ni Fargosi di bagasa tekion asa amat tadi bata totok nama masuk-masuk jadi songon ima atau ngamang nama lo nami pasatami masalah saya itu baru nami ya pasatamu tuh ngidot Siregar pasatami masa tuh ngidolin nami Siregar bah jadi songon ima tong nama lo nami las di soma godang liat di soma godang soba las di soma pasatamu nada tamama ketik kita tu pemerintah songonari patul halio non ipasahat tulu hali mata mangaliat. Gabe Amang na wala nami balso ko nang lihat ya. Sali gabe liya parorasa. Dihami mo para ng purtito ka na gola ng gidol Siregar. Boru do ibebere takas madama.
na siregar dohon nami di katini boras pir sungod dala na mangruping di partua ni bapataw las marohamu Ya, biar Otik aku otik inna sipir ni todi gudang semua nang hona dala dohon masa ko padon ina tua tua asa aharo teh kono ko teh upasana tarigo tuna dari nami Yang baca mak, yang baca anak kita lembaga sokono ma jadi mau datang mari Tuhan otik susadian na yang ngatuk terpapang hami saya mata dewatama nama ko hipas wasu si titi mana si papa hurung les di rumah tomotik ngatuk terpapang hami saya mata dewatama nama ko hipas Parjono di ratu hatta sada amar tahologi siapa para do pito ganenggulan di bagasan opason taliat do holong telunga hutalo habia kawa saya yang kiam batu hatta na mangaliat hasadon di roha di tasalunda tarlubo biba di bapar do pito ganenggulan do apa da siregar asa tababaju dah hita salunda satu reka yang ro atau tangyang nami agia bayi tu ita akapas salongan daringgan hasil hai pason asa anggiat bertambah-tambah di ita akasana di roha atau apa saluna atau padoan di tua manok dia sepalin dan nama nomor tahuan di tungar rubian bahoras bahami suhut nama calo hipas batok kamuna poparnya putai itu orang kuda berbere di nama kalian atau romahami dalaho barsobba to pemuna nasi siba sampai tu kami rade bahamu akaba nami nama lo nabi asaro hami barsobba dua kawa datoras nami nama tu barsobba marsusukan nama tu barsusukan bain dah barhusi kita langsung manok sekalian
Baik damang mah kodang setiap apa yang damang ngetua saat takas baik damang. Pukul Habib Habu tulang lain Pabu Bus. Kalas niroa tingkat dunia hangga kawarangi muna. Jadi salani amang boru sokot dengan nabi. Lausa tubugun yalaman namion marhiti at dorak sopa sa tamyo. Perjulu mahamad lo ate amang boru. Gamit lah. Tuhamuna salut ni amang boru nami. Didok rohan namin niya. Disiman do kay mardalan, disiman ko dang mula-mula. Las disiman ko dang liat. Las disiman do di basa tami at kamarhiti holok kaparwedi piraki amang boru ate. Gabi So orang ni mang tulang, boru terus jadi tulang. mulai ate ma. Gabi So tulang. narup nakaligat dok. Jadi naman lo nami. Di sono nung azong kami tulang pamubus tulong panggal do orang buang asalu lang. Neng sa mahal tu pukul nalamanon neng pasaton ak kaperguni holongon. Baik damang makodang nasi di sima kodang mula-mula di sima kodang lihat dapat tu damang mak.
songon boraspir rajane mangboro Gabe tulang gabe. na berjolo doholong nami asapir maharapo pining tongki harapan tobu di bagas sadari ona mangboro dinong yalat tuhatta pinubus nito dinamion di pudian yakara berenamion sepir motor di muna saluhuk na rajane mangboro nami Ya mbak tutu tulang. na songoni emang mangboro marhite ulaon sarmatuan yang mangboro namion manang pinubus nito dinamion marhite rudang amang baru Gabe dan yang tulang. namat ka kami itu tua di bata songon hatani rudang hido amang baru ang kiat masabot iya mo na masabot nuli masab ako dadingkan asa dapat amang baru songon hatani batua marpulung maha tugizak hamu na pinapar nami marura barang tutoru Yeah, di baru hamu na salu na pinupus nito dinamion di isi amang baru Gabe tulang gabe. songon hatani akawa rudang nakaningani di basa akka baru mang pehamil kan marham rangi marhite akaringgo si suara na pinapung ni akabere amang baru Gabe yang tulang. nami may tomat na bertua di bata songod dalan nami lau mangur pihamuna pergelemu nami martangiat kabi tujulo ni tuani asanggiat dapat diamuna apa bagana roma tiwa akka panilimuna tujulan yarion Ya mbak. apa nasinangkapan ni rohamuna amang baru setong ma ipasa-pasa tuhatay Ya mbak. amang baru asa dapat masongon hata ni tua na madok tuhamuna salut na songon hata ni boras peri asa pirma poki bahul-balu mapasalongan amang baru pirma salut na to timuna raja ni baru nami luju-luju ma kadalan ni pangamuan amang baru Ya mbak tutu. songon imang baru rang jol hamalati homuna rudang ni pasat nami baru non kapar buni holong ma sakami songon dia surat amang baru lawa masuk-masuk hamuna marhite songon hata ina budari san habula-hula menan panggaul Gawe na tulang. barjolo ala torok do hamuna pinubus nito dinamyo pangiliwan nami anak boru Risma Dabotani Gabe. nungabi abang boru ito marsiat tu sampai dari sian non Oh, anggo kata hatani ulos Dulu. non peduk sipulan non isipen non hatani ulos sian non hata pasapasuan asal Gabe tu tulang. pasat kami ulos sian non Gabe, menang pala gabe. pilikuan non nakelingon no may bay mga kodang narang partusi Gabe tulang gabe. ala marang-marang kido tarak ni amang baru namod dingon na barjolo dua mana sida bay ma kodang na purchase pa satu dulu sono kami amang baru tarak ni hamuna ma bapa na marang-maranggi
betul kami. Kodang napar kusi. Dong ko rasa, song perdelan nami, madapat kamu akalay nami, Ya betul lah. nunga margoa, bikin namu. Lima masih lianon ni hami akaulah-ulah muna pertacu. Ya betul lah kami. Jadi asa rohamu tu dulu perdelan nak tu oh lo, baik kamu pengen anak, tu pariama sada, tu pahupu sada. Oh lo, nanti nunai korahamu mah. Kamu coba dong. Dapat maban naman. Namanta na kamu.
pon na binubus pon na parto itu hatta. Raja nami nunga tutu. Huja lohami perhite-hite kaporas pir di bahasan obason. Hebat itu. Di naung saat tamu di dapat di batu hamu ada tuhami akar raja di pergi muna. Akia batu tu so pado hamunai raja nami pir batu tu poki bahul balu patsalongan. Pir batu tu tot dinamis saluhuna. Jawab batong akar pasamotan tu are kana dulu. Raja nami das bangi di batu hamuna. Aka dalan di pasu-pasu berhite-hite ulus terok rabu raja nami tangi yang munai torok batu tu dihami aka hajul maun torok batu dihami aka sadaun diroha asanggiat bergajang berita gawe berita horas dihami aka parkil legomon ditindaling di David Usbon raja nami sopa kapuo doron nami sopa doron tua cuma di sapul pitu cuma di sepuluh hata nauli hata nadingkan David atu pamuna saya undang matong muba saya undang matong bose atau raja nami di masa lempason ada nak saat raja nami di batang hamuna salhuna dan di pasu-pasu Tuhan raja di perkele muna Roma tok kami raja nami marsopa tu adopan raja jai adok paduan dan dua dak sudah indah purnia sosaku palia dak sudah raja nami tangan marsopa nata pel jiwa dosa dia las baru ada akar jai dia muda salunda ka tulang kami soalnya muda nami raja nami Gabi mabang boru. ikut dah sopa sampai asar rohami marsopa tu adopan ni raja di tulang nami baik raja nami. pamubus lupa kau sekalian mengikut aksi tio. Abang Yo. Boru. Ada kata Aku yang mah. sono baca itu lah. Oke. Ada kabar bentai majolot, mau Halo. kita beli ada pesan. Ama akan baru. Iya, Buka oke. movie marah jolo. Holo. Na baru nami akan baru nami. Ada mungkin. Dangarongin na duri, udah kono tuan duri dia dong talam. Halo jelek kemang dulu. Jepira mah jepira. Kabar bentai majol mau kota babe non. Halo. Iya. Ay city itu yang ngayon. Rapat nahita bagus saluna. Songo lima. Asik kok bega di pasantai matiki amang boru. Hamu mamita hasahatan naik.
Nah tulang, sasaat ulis tulang, kapas pasti tulang. Gabi. Apa yang tulang? Gabi mak. Jadi mau lihat mamang baru. Ah? Lagi dong. Terus apa tulang? Sasaat tulang. Baik mak, hata situ tuh. Alah. Atulang. Atulang. Oke. Bogora. Jadi soal ini Nabi silaban. Asa mangarade bahmura jalami. Mami, isi mahmura di pay mahok kami. Bari Gabi. di Hilala Roha, Boru, paroh kamu. di Hilala Roha dagi isomma musik hargarna. Mula-mula. Mula-mula Oh, gabi. laos somma mangaliat laos pasaton harguefir. Gabi, katulang. Asetor masih boto kita. Bersia-sia boru yan. Ido. Bersia-sia boru. Amang permusik bedamang mas Roma hami madapoton barburuan nami bedamang ma wadang mula-mula dot laos mangaliat mahami pasaton si buanon nami. Gabi. Damang, takas baik. Mula-mula do lihat.
akamang borus asa dohonon nami masongon hatani boraspir asa pir mendapok ki bahul-bahul mapasaloman pir matud di muna salhu na di hamuraja nemang baru nami mereneg ganinggolan luju-luju matong di hamok kadalan di pangomongan akamang baru na basa Gabe kata. las disondo hami salhu na hami akan maranggi hami salhu na karajani hula-hulamu molo petung songoni naking marhidi akaringgi sido suara song getini boraspir na boy tarpatu pahami maradopok kamu kerajaan emang baru nami asa hatani nama tua dan nama do asa bagot nama halto menanegatan nani robian horas matok kamu raja emang baru nami nama jalo hugada nama tong akapasariat di hamya kau dahula muna nama ngalia Iya mati. alai hataun ala sada do hita sa huto gasi obiku pasatong di hita kana marah-maranggi tu paparan nepungi nabeban bolo ta guru-guru des maroha kani lulamuna dapo dakani jalamuna las disoman no pasaton nami soun ulus nagajang ulus itoro rapu di hamok kerajaan emang baru bohaka Naono. dapotan ulus pajinni amani harapan terus onom Onom. itu madohot berenami si Iwan alana wetok kami nama tubuh itu nami nahinanon alu jadi pagudang-gudang Iya, kon iya. berenami si Iwan Siwan. papituhon Siap-siap ya Siwan. jadi sokonon amang baru Gabe tulah. Pangiduan nami mardalam masyarakat tuson laos dudosi laos saha ima zona pitui Ya. jadi baik musik namang Roma tu Yesus Roma tibu Terlangsung hamu masalo. laos langsung masyanan sana mahamuntom asai sana ni ulosi Oh. Dak siya no parjolo. Sana do parjolo tulang asa. nauli mas Gabe. paturia Nako si Budi tua sini ya. Ah. Di sini muli sa tapare ya. olo Atar langsung ke sana no. olo nauli Iya. Toro maratur mah. masih tiro Bawa maratur boru. baik nama musik naik Ibu di Masiwan. langkaku bertajuk mah kami naik pasaton ulus mah tuaka di botonami berenami di bagasat tikion bedamang ma musikna seorang di Labung Yesus
musik nai. Adong ko tubuh turuhan nami khusus tuibana sada ulus. Angkiat marites yanon. Sirakos. Lagi tu hatta asa dapotan rokka anak kon nasida. Tuan anak Ima tutuan anak do boru. bolo. Jadi di perserta bima tuhamu amang suripada nami nang songoni inang suribada. Jadi jok-jok kami di son tulang ni akabire nami. Mangido hami dihamu raja ni hula-hula. Raja ni dongat tubu. Raja ni dongat sahuta. Nang songoni situan natoro. Ala dihilala rohanami. Ima berenami siragos nunggaleleng marhamulion alai dangadong marparbue. Dialani amang soribada nang songoni dihamu inang soribada nami. Urupi hamu mahami manamiak ko berenamion. Ang giat marhite ulos na nang pasaton nami. Tubu silas miroha di berenami nang songoni di Ima burma. tututula. Tarlumobi dihamu akka berenami na marhamaranggi. Nang songoni akka itona. Totong tabuan ito munon, adik munon, abang munon. Tuwagasan Tuhani. Asang giat di parujung di laikon. Dung silpu tapabrohat. Jupangan ma natalului jala dapot akka sinakap ni rohatta. Alani di raja ni hula-hula. Amang soripada dan inang soripada nami. Urupi hamu mau manamiakon ima pargelegon namion. Alani diho ragos. Siang giat ma martangi debata di tonga-tonga ni ulau taon marparbuehon di saluhut na parboraha ni bapa manang songoni lain nami. Alani di hamu pinopari lain namion. Siang giat mataruli pasu-pasu dohot sakap nasat Tuhan di pasaut akka nasinakap ni rohatta. Dialani par musik nami. Baik kamu majo musik naho bartusi.
mamor studio na tulang. Iya. Sini, dia mu permusik namin. Sudah yak ulos na marabo na pinasaf mo na agya ma songon na nirokop mo na itu tuh tutuin na dur tioin na lote akahata paso-paso na pinasaf mo na sa unang muba unang mose napadua mo se terluboy ma to ya nakot nam siragos asa si marjadi na jadi mau situ mudu jadi situ ala saya dapo matutu na tinusu jala dapo makan na sinala aka opung baru na tulang na lagu tulang na basa di bakasan tikyo kan dong doa tadi nama tiba nama dok sudah pudungin na Yesus sakko jadi balia dan sudah molo dia kababahera na susah dia atau ngatur ramu bersamu asaroha mimar soba 10 jari-jari pas 10 jari si Mas Jusuk tekas mabek kamu bersamu na boleh ate mas oni Tong tababaga mabarisata baristulu hita. Tageser bujolo sa. to kamang na nami nang Roma kami marsoba marana ponak kana tulang namion badamang ma kodak sobay takas badamang sana parjolo
nami marsoba di bekamu rasin roh nami. Huk marbunga-bunga tangan nami huk mardonga kebek. Akamang boruna basa daktar. Jalo anak kena udah kena dikkan dari bina. Alepos dorohan nami marhiti tem yang nami tong tua mata di bata. Asa tu dulu kamatong kerajaan amang boru dapota dapat tokan alomak. Hudaruak kamatong dapota mulna tiot. Paso-paso na mata di bata. Asa hatani nama tua dalam mandokon. Asa binangan di sihopingin na jonok ni tarabungan. Asa husang kerma porik tuluk bang masa tua. Asa horas matok kamu akan nama gorang sipur magodang dak danak. Asa tubuh anak kamu tong akan nasubut tubuh anak tubuh buru kamu tong akan nasubuh boru. Asa horas mahamak dalam mangomonang pertiga-tiga sipur magodang desa. Hita perhobas. Tadi bata. Inong sikop kami masa pasuk-pasuk nani ketu bergelengon nami bergeninggolan. Asa hatani nama tua daman dok ditahoe tio di baitu panuhatan. Baik godang si tio padomu tu asa hatan. Bye. Ahita perhobas.